Nini mung tamo. Neng tamo mane tamo rok mane nin tamo problem rok mane neng tamo boma hai sorry hamya rok ngi tong. Bohok rok kya sao. Nge tai ta tamo tamo. Sorry rok yu asumta. Neng porthom pro mane boma hai yang mani. Thong kai dei yak kya sao yu. Porthom je neng sorry hamya yang mani buprun chimi busuk rok balok kha. School hoting. Uskolo mane bomo hai kedai kelai na tamo. Kelai. Nge apro kelai mane neng doktor rok de thangka. Nge tabuk nge nini tamo mane ya thek de dukhu mane tong na bohok tamo problem ngi tong nini. Bohok problem. Neng mai rok de sai man. Kya sa khin bohok phepeng. Nge himui rok de man na. Ruwaita. Nge neng pori na rok de musung hamai. Musung. Nge neng hamna ni bagai neng lukurong tam kok sana ni musung. Lukurong tam kesana musung lo an hamna bagai isa misa suwa bagai jatana asam kesana. Nge hanyo hai sungmong. Neng bini ama de kelai kha. Nge je orumisa. Je sakham ya kelai mani mane busuk salo kedek mang kha. 7 mas soli tongo. Je asuk sal kedek ma ngi romui nogo je kelai tor na namani tamoni bagai nogo kelai tor ni na. Rang pusa kri bagai no chung nogo kelai tor na kha je chung mani chung munai kha nai phano tap khai rang pusa kri bagai chung iko hano nugu ya hai musung ya hai kena chung kelai ma tani kha nabuno Nge asuk sal kedek ma je nogo sakham ya ngi kelai tongmani rumisa de bruma bono kunu sakham nogo roko tlangi de nai kha. talangkha. Tlangi nai men bere bomo hai rok sajak. GBO to bono pasti kelai mani hoti sido school kelai mani hoti simo tong mani gapru to kita bas atati rok sutu yo asuma ya ta go kelai ma ba ya school da dukuma ka nai bono GBO tlangai yak inko te yakung esra rok khaini mini yakung rok to kaham na kun jaga mane background rok kun ungya inke boro apro kun saya GBO tlang puru kai angko bithi rok midi rok ka bithi rok sakanya hamba ni rok mani inke iko ate khanya prai 2 mas rok phai tum phekena nogo haipano bithi chari ba hata hamno nei chari ton phano tebsi baru oloka hota chaka honi 10 ta ate 2 mas rok nata ungko jibi telanga ingo honi 10 ta kai bote baru bono khoi hospital ma talangkha khoi hospital telangi bono 4 din bono borti ton khara 4 din borti ton ma pro thipar kha khai nang nai thipar kha khairibui thipar kha khaimai rifut ma khangkai bono bin sago thui kri thui dana nang nai nei sao Nge thile apro dawi de mangkha. Malia. Nge je bini tabung nge bohok ni problem ngi tong na. Nge je bohok ni problem mane busuk rok sal kedek mangkha. Bohok ni problem ma kai to ko mas 1.5 mas rok kana nai to kha. Je 1.5 mas je romui osuk sal kedek ma ngi tong mani bono sakham rok waisa sik tlangi ja nai jaka. Habli tlang maya ko rang pusa kari bagu. Nge nong ni mo kami ni mong nge. Dui goria para. Nge post office ke. Champawar. Nge ngo ke thana ke. Thana Champawar. Nge block ke. Block tla skor. Nini sini mong nge. Robini debar. Nge neng je bini je sakham ya ngi tong mani. Aboni tei lukurong na tamo kok sana ni musu. Ang lukurong no kok sana musu ma kha no anu busano ang hamrenan bagui ja janjan chukti janjan manti khoksa himbo khongna himbo kisa suba jabadi ani busano bo kaham kai ang hamre witi sana ni musungo haibana ang sugyani bagui angbo yak sugyang tongkhaba ang lukurong no bono kisa ma kobeta khoksa himbo khongna himbo ja janjan manti ang sukti dini ke bono sanan gri je tibrasa saka hamrok norok sin debrmo tibrasa ba jotono kisi kimisa phano sobala jadi an busano bo angbo kaham kai nungna musung tongkha bo daily si thoya mo kalajak abon bisingo angbo to atui ang Gini ningke mane tam problem mani. ang boiko atanya giwo kisi misa yak rok royi himbi maya atui thaga hi sore hamya kalaimang 4 bosor tongkha ang 4 bosor kalai iko suka ano naimang no nong ni mal mata joto pai bekya haibana tabu khai naime ni jora se taka an sasi thike kalai tong soka Nge nengke je sakham ya kalai mani tabu nge mane bomo hai rok
Ngito. Ani tabu hingga to somni uya suku tu ya kung je tola jotun tung klawo hai pano ang no ka sana sekok sekrijak no ka ang bachiri di ka ang leta mai ne an besana se ang bisi jogo jogo ang an besana ang ham nam musunguta Ongki jen tabuk tamang ke nongni je nukungo norokoni mana belanyo sakhamya kalaijak ni ta. belen sak ham ya kalajak je nogo tongnai bufa simi noi ko ano kosto man to khata buni kas kamla man khasimi si kichemisa khaina ni hingga ba khaiman bichungo sitai nanya nang tong kai an sala phaisa phanjik ni chawina sung asa kosto kalai tong ta hazara